Indak di kampung orang, indak di kampung awak, indak di Simawang, indak di Singkarak, indak di Padang Panjang, indak di Kota Marapa. Banyak bunyi nan diranga gadis terpakiat dalam sama, anak lalai tak payah tu yo banyak dawak dengar kini. Baalai. Kalau awak cari apa sebabnya? Salah satu sebabnya padusi kini ndak boleh sunai. Beri maaf ambo, kok kaji kok agak mendalam sangin. Orang padusi kalau ndak sunai, oto mencari sopir bu. Anau ko nampi mencari sigai. Kalau orang padusi ndak sunai, mangko perlu orang sunai. Ajaran dari Yahudi kini, ilmu kedokteran yang baru ndak boleh sunai ledong. Supaya anak-anak gadis awak ko kata, supaya tingkat kelahiran, tingkat mukmin berkurang. Dia mau ndak. Di Inggris anak cucu mulai sunai. Tak boleh dia mau. Ajaran yang baru dari Yahudi kini temuan Amerika namanya, tapi Yahudi yang berkuasa bu. Anak tak boleh mandi lai. Satitia tinggal darah mati di bibi aku bu ah. Isak sampai gaya. Adonan isak ketek anak wana. Itu gara-gara teta tinggal darah. Tajile dinyo sampai gaya isak. Cik karambia mudo jo be-nya. Pemandian di kerampang ayah kalau lay duit jo ayahnya sudah dimasukkan merica hitam putih. Kalau nak tenang-tenang lah itu sampai gaek sesangoknya asma lo nyurang kalau lah gaek lah itu. Betapa parah lah. Ada lo namanya buat long stacking gitu. Lo nyebut mambu sedingin guys. Iya mambu. Cinayan kami. Cinayan kami. Yo na bedo ada. Jadi keilmuan hari ini iko sangat merusak. Dia awak bayuan saja. Ambolah mencaliak sudaro anak di gigi anjang di Sudarso. Paduan di sudaro anak tu di dapur di sekolah lah dan coba mengaji. Dan di patali pusek ko ada warna 3 bu. Iku untuk mendidik anak supaya nyu mukmin, nyu patuh kayahnya, nyu patuh ke induknya. Dari singko pangkabalanya. Ada warna 3 di pusat anak ko jolong lai, sirah kuning hitam. Iko dasar marawa bu, nanti sirah kuning hitam ko menjadinya uli bari ketuban darah, nan kumandannya si mambang kuning, si mambang sirah, si mambang hitam. Iko kaji sabalun Islam masuk bu. Itu mangkonya asa pakai marawa wa indak baurang dalam alek doa. Rami jo alek bentuknya tu mah. Dek karena orang mengaji si mambang hitam si mambang kuning. Ndak bendera pacukudo Padang Panjang Bukit Tinggi Sangka tu ge asa marawa tu do. Kak tarik pusat anak. Asa takai pusat anak di warna sirah nyoba lari tu bu keluar masuk warna tadi. Asa takarek pusat anak dengan sirah kiai ayahnya anaknya kapiem. Kini ndak ikut ndak berperhatian. Kau agak dalam lo kaji awak sekali kau si kau entah apa lo kau tak concong si aja bertanya orang kami ndak jalan. Kapie bu kiai ayahnya ulama besar ayahnya anaknya kapie bu asa takarek pusat anak di warna merah. Kalau itu di dokter kini dalam medis namanya dinyo 5 senti bu. Nan jalai karek pusat anak ko 5 senti ndak pilih kuning di sirah hitam doh. Mestinya di nan hitam tu pusat anak di karek agak membirunya tu bantu baca nan ada di penggak di pinggul di dadu anak tu itu warnanya tu membiru asinang karek. Kapi ayahnya mukmin anaknya tu mah. Jadi ndak di nan lahir ko saja mendidik dah. 3 bulan di kandung ayah sebelum jatuh karek ibu buruk je bayak lata sure. Untuklah surah surang-surang kita na utang manapati. Itu mangkau pilih bebek jo bobot kata kalau si anu ka dikawinkan. Diawak kan indah. Itu mangkau ado acaranya malaki kain. Tu ado acaranya menaik rapek nenek mama, menaik orang Sumando. Kalau melaki kain, Pak Imam Minang dan segala macam kan mericih bawang awak ke rumah orang tak? Yo. Mericih bawang tu apa lagi dia lialek. Orang nak beranak cik beranak duanya bawa nak kalek tak? Unde kak
Di rumah si Tuti wak sobot yo kak sari 20 tahun na lampau ya, sanu baralek dua. Iyo, kau membawa anak gadis ya mah. Wani lantang wak tu akak kalah bawa anak bujang lah wak tu lah pandai berlari mah. Di mana kau kini? Wela lah karajo lah jadi bidan kak. Patamun salah nak wak lah. Sobot sekali. Itu mangkonyo marici pai baralek ke rumah orang ko gadang manfaatnya dalam ajaran Minangkabau. Ada awak hendak dapat di jalan dia naknya bayuannya tu batolongnya menek siriah mah. Entah lelok ayahnya entah hindak, entah sia ayahnya entah sia. Balia. Disiapkan bebet jo bobot sebelum ijabnya kabur tu. Atau nggak ngari jo kalau lulun lain. Abe kuat sambuang. Haha, di sana in rumah enggak dalam kaji kita sekali kini pakaru kurenah anak muda. Ternyata di sana takut kacang goreng, takut kacang abuih. Nan lain menunjukkan nan batin. Kalau nan elok mari kita bungkuh, nan buruk kita buang. Dun sana yang di rumah jangan kamar-kamar dulu, tetap di Duduk Baselo.